Nā, ko Mōhau te ingoa o te kōpae hou kua puta nei, kei tēnei kōpae whakaataata ētahi o ngā ingoa rongonui o te ao waiata Māori. Kua oti i a rātou tēnei kaupapa kia māoriori ai tā tātou noho i te wā harihari o te tau e kainamu mai nei. He huinga manu tīoriori kua kotahi mai ki te kauhau i te rongopai. Kī katoa i te aroha hei hiki i ō tātou whānau, whanaunga e pōkaikaha ana. Ko Mōhau te kōpae mataora e rangaranga nei i te rāngai kaiwaiata Māori rangatahi mai, pakeke mai anō hoki. Ko ngā tino whetū ko Kā Hao, ā, ko rātou ngā tino, kua whakapiri rātou i, i a mātou ngā kaiwaiata, ā, i ngā kaupapa katoa hoki, ko rātou ngā whetū. Ka mutu he mea whakarewa te kōpae ki te marae o Te Puea, te marae o te tangata. Kei runga o Te Puea nei, ā, tēnei mea, te whakatinanatanga o tēnei mea, te tieki i te hunga e pōkai kaha ana. Ahakoa ngā taumahatanga kei runga i a rātou, ahakoa nō whea, kei konei te kāinga whakaāhuru mō rātou. E waru katoa ngā waiata kua kōpakina ki tēnei kōpae, katoa he waiata whakamoemiti, ētahi he mea hou. I whāhuka ki te kino, ka hoki mai ki au. Ētahi he pakō tahito. Ētahi atu kua titoa motuhaketia mō tēnei kōpae. Ko Tama-i-tupua, i rorokutia. Me te aha kotahi tonu te kaponga whakaahua. It's just about happiness, um, capturing the moment, um, capturing the essence, the wairua, um, man, I'm looking forward to it. Ko te kāhui rangatahi o Kā Hao hoki tērā kua āpitihia ki tēnei kaupapa, e whanake ai te rāngai puoro Māori o āpōpō. Atu i tērā he kōpae whakapiki i te wairua o tēnā me tēnā, i te kainamutanga mai o te Kirihimete me te tauhou Pākehā. Ahakoa e mahi pai ana, ahakoa e tūkinotia ana, ahakoa e pōkai kaha ana, Katoa o ēnei waiata i mahia mō rātou hei hiki i a rātou, hei whakakoakoa i a rātou, ana, kia whakarongo mai te Atua ki ō mātou īnoi, kia tau tōna ringaringa matau ki runga i a rātou. Kei te pae o Tiriata tēnei kōpae mataora e iri ana, ka mutu ka rewaina te kōpae ki runga Spotify me Apple Music hei te paunga o Kohitātea. Te Ōkiwa McLean, Te Karere.